Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum að ræða fjölmiðla samfélag störf fyrir stjórnmálaflokka og hvernig þetta getur hangið saman. Það svona skoðun flestra að fjölmiðlun í heiminum eigi ekki sína bestu tíma núna. Það talað veikingu fjölmiðla þegar í erfitt uppdráttar sem kenna markaðsáhrifum, auðvaldinu, ránirkjukapitalisma, ýmsar skýringar á því. Aðrir nefna til sögunar að blaðamennskan sé einfaldlega að gjalda fyrir það að þetta starf sem kannski erfiðara að sinna í dag í samanburði við margar aðra breytingar sem hafa orðið. Vinnutíminn óreglulegur, hann 365 dag á ári, menn þurfa að vera vakandi, fylgjast með, launin frekar léleg. Það pönkast á blaðamannum frá móndi kvölds, það aldrei neitt ánægður með fréttir blaðamann og hvorki þessu landin í öðru landi. En hvort sem eitthvað að þessu ræður eða ekki, liggur til dæmis fyrir núna á skömmum tíma hafa þrír þjóðkunnir blaðamenn sem reyndar hafa sinnt öðrum störfum fært sig og eru orðnir starfsmenn þingflokka á Alþingi. Það ekki langt síðan ég ræddi við Sunnu Valgerðardóttur og Atla Þór Fandal sem nú eru orðnir starfsmenn VG og Pírata, þingflokka þeirra hreyfinga. Og í dag ætla ég að ræða við Guðmund Gunnarsson en það eru bara örfáði dagar síðan hann sem fyrir blaðamaður reyndar líka bæjarstjóri og ráðgjafi og hefur gengt ýmsum öðrum störfum að rata sömu götu og orðinn starfsmaður þingflokks viðreisnar. Velkomin Guðmundur. Takk Björn. Hvernig bar þetta til núna að sem sagt þú ert náttúrulega fyrirrandi frambjóðandi viðreisnar. Þú ert sá Íslendingur sem að ég held að hafi verið 6 eða 7 klukkustundir á þingi fyrir þetta fræga borgarnes klúður. Já, já. Og ég finnum aðeins að fá kannski að frétta af því síðasta að hérna því nýjasta í þímáli síðar í spjallinu. En var þetta eins og hver var þetta óvænt, gerist þetta hratt að þú færir, nú þið starfsmaður viðreisnar flokksins? Já, það gerir það. Þetta átti sem nú ekki langan aðdraganda, þetta sé nú oft þannig í þessu svona síkvika umhverfi, þannig að það kemur engum óvart og það varð engin eitthvað, það rauk engin upp úr stólnum að ég skildi fara að vinna fyrir þennan tiltekna þingflokk fyrir viðreisn, ég náttúrulega með stort viðreisna hjarta og hérna var náttúrulega í framboði fyrir flokkin fyrir síðustu kosningar eins og kannski varð frægt svona að endimum. En hérna, þetta átti sér ekki langan aðdraganda og ég tók mér hérna örfá daga til að hugsa málið og svo bara hérna kýtlaði þessi dýnamík það mikið að ég áka bara að stökkva á þetta. Það hérna og ég get sagt það núna því að þú ert bara að grípa mig hérna, ég var nú bara að stökkva neðan úr þingi og því að við erum í þessum undarlegu dögum þingloka, það sem að allt leikur á reiði skjálfi og að verið að hamast við að reyna að koma málum í gegn og það verið að takast á hvað þeir að fara í gegn og stjórnarflokkarnir ná yngri samstöðu, ná ekki að koma sér saman og nokkuð skapaðan hlut og stjórnarandstaðan veit ekki neitt og það mjög áhugavert að koma stíga inn í þetta umhverfi, hafandi verið náttúrulega bara mikill áhugamaður það sem gerist á Alþingi. Og hérna og dykkur áhorfandi Alþingis rásarana, ég veit ekki hvað það eru margir þarna úti en ég einn af þeim. Já, ég líka. Og, já, þú líka og hérna og pabbi líka með að dagir sem ég það. Hérna að koma síðan nú í þetta svona fylgjast með þessu þarna að hérna tjaldabæki. Já. Og sjá alla þessa fundi, allt þetta. Það er allir pískrandi í sínum hotnum, það eru margir fundir það sem að tveir eða þrír standa þétt saman og búið að halla hurðinni. Það er mjög spennu þrungið andrúmsloft. Það er svona, ég hef aldrei verið á stórmóti í einhverjum íþróttum, það sem að mikið er undir og hérna búið að undirbúa eitthvað mjög lengi. Mm-hmm. En ég ímynda mér þetta að sé dálítið lítið þannig. Eða jafnvel eitthvað skona það líður að frumsýningu í leikhúsi. Já, það eru allir spennustíð er óvenju hátt. Já.
og hérna og það eru allir einhvern veginn svona að reyna að átta sig á því hvað mögulega að fara að gerast og svo breytist allt eftir korter. Ef við skiptum hópnum Alþingi tvö lið stjórnarandstöðu og stjórn hvort liði vinnur leikinn? Ég náttúrulega hérna hef fulla trú á hérna mínu þingflokki í Viðreisn og stjórnarandstöðunni. Ég get alltaf sagt að það eitt af því sem hefur komið mér á óvart svona fyrstu dagana að hérna það svona ákveðin stemming í húsinu og það alveg þvert á flokka. Já. Þetta hópur fólk sem að brennur fyrir samfélagið sitt. Ég held að alveg sama hvað fólki finnst einstaka flokka eða einstaka þingmenn. Að maður sér alveg að hérna, það mikil ástríði á húsinu. Já. Gríðalega ástríði allavega, ég get sagt það innan hérna, þingflokks viðreisnar, ég get bara... bara og þræl gaman fólki finnst gaman í vinnunni Já. það er svo áþreifanlegt eins og í blaðamennskunni þegar við þekkjum út úr blaðamennskunni þegar það einhverju stóru hlutur að gerast Já. Þegar það einhver atburður þá þekkjum við þetta þá bara þetta laðar að sér þessa spennufíkla sem að svona hérna Já. Það hækkar tempóið og hérna og menn eru með galopin augun og Já. Og hérna og finnst þér vera að taka þátt í og vera hluti af einhverju sem að Já. Skipti máli. Já. Og kannski sameiginlegt með starfi blaðamanna og þingmanna og þeirra sem eru aðstoðamanna í pólitíkinni að þetta gengur náttúrulega mjög mikið út á að kynna sér mál sem eru kannski nokkur flókin en ná að kjarna þau og spýta þeim áfram á einhvers konar mannamáli, þannig að sem flestir skilji, er það ekki? Jú, minna, það, ég held að sko, það alveg rétt sem þú varst að tala í engangi að við þurfum hérna það ástæða til að hafa verulegur áhyggjur bara á stöðu blaðamennsku, sérstaklega í okkar litla landi og bara og frjáls fjölmiðlunni við leitt, það mikið talað þetta og það er rík ástæða til en þessi hluti með sko að hérna að blaðamenn veljist í störf eins og þetta held ég að segja svona að það liggur dálítið beint við og það eru oft verið talað að fyrirverandi fjölmiðlamenn eru oft fara síðan út í það að verða pólitískir og fara inn á þing það held ég að segja heldur ekki tilvílun því að hérna, eins og þú þekkir sjálfur að það að vinna sem blaðamaður þú tilingar þér ákveðna færni í að vinna hratt úr gögnum, greina hratt á milli aðalatriða og aukaatriða og það dálítið það sem að hérna, hlutinni ganga út á í þinginu, sérstaklega svona að tjaldabaki, það sem að það eru bara stór og flókin mál sem að hafa mikla, það sem mikið undir hérna þungir doðrandar og skýrslu sem að þarf að greina og ná út úr þeim kjarnanum Já. Og þá blaðamanna reynsla bara, sko, ég enda það þegar skoðunar að blaðamanna reynsla óbúslega góðu skóli í ótrúlega margt Já, að kjarna hlutina komast að aðalatriðum koma þeim sæmilega frá sér hvort sem í ræðu að riti það mjög mikilvægur einleiki bara eiginleiki bara líka út í lífið sko. Sama hvar hérna hvar borið þeir niður svo náttúrulega hafa augun á almanna hagsmunum og taka með sér kannski reyna frekar að horfa á heiminn frá sjónarhóli þeirra sem eru undirsettir þeirra sem hafa ekki mikil völd og þeirra sem hafa raddir frekar en frá sjónarhóli þeirra sem sitja hæst að Íslendingar eru ekki frábrugðinir öðrum þjóðum hvað það varðar að við viljum að þingmenn hugi að öllum og ekki síst þeim sem þurfa smá búst Já, ég get alltaf að segja, ég er fyrsti árgangur sem að lærði hérna, fjölmiðlafræði í háskólanum á Akureyri á sínu tíma ástæðin fyrir því ég valdi að fara að læra það var svolítið það heillaði mig þetta að hafa áhrif að geta notað einhvers konar pípu til þess að koma einhverju góðu til leiðar það er nákvæmlega sama ástæðan og lága baki þegar ég ákvað að hérna, bjóða mig fram fyrir viðrest fyrir síðustu kosningar það er mjög það ólgar mjög sterkt í mér að gera samfélaginu gagn eins væmið og það hljómar já. Ég bara óbóðslega stórt landsbyggða hjarta og brenn fyrir samfélagið mitt fyrir vestan og langaði til þess að að vendla þeirri orku í réttar áttir þetta er sömu kvatarnir Já. Og eins og þetta lýsa líka bara að velta upp málum sem að geta hjálpa þeim sem að höllum fæti standa
Ég, hérna, þó við vestfirðingar erum að reyna að taka okkur á í að vera barm okkur, þá hérna, hallar nú oft á dreifðar byggðir í þessu landi, það verður nú bara að segjast eins og og það svolítið þetta sem að dreif mig áfram, að hérna, samfélagin mín fyrir vestan myndu eiga rödd, það sem að vera ekki bara að tala þeirra máli, heldur að röddin skildi þeirra veruleika. Þannig að hérna, þannig að við gleymumst ekki sem að vill oft verða þegar fjarlæðir eru miklar, þegar fjarlæðir eru frá borðunum þar sem ákvarðanir eru teknar. Það var ástæðan fyrir því ég fór í framboð sínu tíma. Og þetta ólgar ennþá í mér. Þetta sama. Og hérna, og svo bara hef ég mikla trú á þeim málum sem að þessi flokkur og þær breytingar sem þessi flokkur gera á íslensku samfélagi. Almanna hagsmuna vingillin er hérna er gríðarlega nálægt minni ríku réttlætiskennd og það eitthvað sem að virðist setur á oddinn. Ég mikill hérna alþjóðasinni líka. Ég hef bara upplifað það sjálfur á eigin skinni að við þurfum stundum að flytja réttlætið inn að utan. Og hérna og sit til dæmis í stjórn neytendasamtakanna, það sem að allur við horfum upp á að allur réttur neytenda á Íslandi kemur frá útlöndum. Hvort sem okkur líkar betur eða verra viðurkenna það að hérna, réttur neytenda í þessu landi hefur allur verið fluttur inn eins og munnað að vara eins og hverunum munnað að vara þannig að hérna, ég hef líka mikla trú á því að við að tegja okkur meira út í alþjóðasamfélagið en ekki láta það ræða okkur að það þýði á sama tíma að við sem að afsala okkur einhverju við eigum bara að vera stoltari og hérna og stærri heldur en að hérna, óttast alltaf allt sem er ekki stendur ekki hérna í túnfætinu hjá okkur. Já, já. Mér langar að eiga við þig svona frekara samtal um samfélagið hér á eftir en það eru reglega margir hlustendur áhorfendur sem að eru forvitnir vilja vita hvort það hefur einhver framgangur orðið af því að þú varst að minnast á það þegar þú býður þig andan fram til þings og ég segi að þú hafi verið þingmaður í 6 eða 7 klukkustundir. Já, það er rétt. Síðan verður atburðarás. Ólaunar reyndar. Já. en svo verður atburðarás og það er alls konar fúsk og það má nú alveg tala spillingu í þeim efnum staðhef ég. Þingmenn að taka þátt í því að hafa megin framtíð að segja í atkvæðagreiðslu. Ekki mikil fagmennska á rannsóknum og vinnu sem þarna er unnin og eins og svo oft aður þá leitum við til við leitum hérna þið leitið út fyrir landsteinana þú ert annar af tveimur eftir réttlæti og það dæmt þér í hag er búið að leysa þetta mál, er búið að greiða ykkur bætur ekki? Nei, það er hérna það er að verða konið 2 mánuði síðan að dómur fjall mannréttindi og dómstólar okkur í hag og hérna þar sem að það er unni bara annir hérna, það er skýlaus hérna, það er algjörlega hafið við vafa það er brotið þarna á rétti kjósendana þingið eða ákveðin hluti þingsis, meiri hluti þings tekur sér stöðu með sjálfum sér en gegn eigin kjósendum það er veruleikin sem við stöndum frammi fyrir sem er mjög alvarlegt mál og ég meina við eigum alltaf að hafa í hávegum rétt borgarana og mannréttindi og þetta er hluti af því og það er mjög mikilvægt í lýðræðisríki að við hérna að við göngum ekki óvarlega kosningar því að það er þaðan sem valdið sprettur og þarna var gengið við skulum bara orða mjög pent óvarlega þá ferla sem eiga að ríkja til þess að þetta sé hafið yfir vafa. Stóra málið er að þetta er og var aldrei hafið yfir vafa. Við vitum ekki hver niðurstaðan var og það hafði áhrif á mjög marga einstaklinga hvort að við vitum eða það eru einstaklingar sem sitja ennþá á þingi sem við vitum ekki hvort eiga að vera eða ekki. Einmitt og þetta er alveg hvað 5-7-8 mann sem að vafi leikur á hvernig hefðu geta endað eða hvað Já, 5 sem dutt út og 5 sem að hérna hrökkur þá inn. Það eru 10 þingmenn undir. Örlög 10 þingmanna voru undir. Einmitt, sem er nú ekkit smáraði sluttall. Nei, og það hefur alveg áhrif á, hérna, á dýnamíkina. En það sem hefur síðan gerst er að hérna, dómur féll og þá heyrum við frá Birgi Ármannssyni, fórseta Alþingis, að nú verði farið yfir dóminn
og við vitum ekki annað en að síðan komi einhvers konar að þetta fer örugglega fyrir þeirra lögfróðu sérfræðinga og ríkislögmaður mun væntanlega taka þetta til skoðunar en það sem hins vegar sko er þá óuppgert í rauninni er að ríkið sem að tapaði málinu við lögðum íslenska ríkið hefur núna eða hefur 3 mánuði til þess að ákveða hvort að ríkið ætlar að áfrýja málinu til aðra dómstigs. Það sérst 2 dómstig í mannréttindadómstólnum. Mér lögfróðir, nú ég ekki einu sinni lögfróðir, en maður orðin dálítið sjóaður eftir að hafa staðið þessu karpi núna í 3 ár. Að mér allavega sagt að það myndi koma öllum mjög óvart ef að ríkið myndi ákveða að áfrýja og fara með þetta upp á hérna, aðra dómstig. En þeir hafa allavega þess að þannig að nú býðum við í rauninni bara eftir að þessi tími líði. Það maður 1 mánuður eftir og hvað ætlar ríkið að gera. Mm-hmm. Það að una þessari niðurstöðu en á meðan býðum við og býð ég. Ég ekkit óvanur því í þessu máli. Þetta að verða komið núna hátt í 3 ár sem maður hefur verið að standa í þessu eða býða eftir þessu og þetta tekur allt sinn tíma og það langbest í þessu máli ég búin að læra á þeim tíma að anda bara með nefinu og láta þetta hafa sinn framgang. Ég gef aldrei neitt afslátt, ég var alltaf ákveðin í að sækja þetta alla leið. Mm-hmm. Ég réttlætiskennd mín bara það rík, ég veit hversu mikið fúsk þetta var. Ég veit hvað hversu alvarlegar þessar brotalamir voru. Ég búin að fara að kafa ofan í önnur fordæmi frá öðrum löndum og ég vissi alltaf að við værum með gríðarlega sterkt mál. Já. Og mjög sterkan málstað. Og ég vissi líka þegar að hinn svokallaða kjörbréfa, þegar var kosið kjörbréfin, þegar þingmennir eru í rauninni að gera stómari í eins og staðfesta eigið kjör sem á aldrei að gerast Já. Og er galli á stjórnarskráni, þá vissi ég alveg að þarna væri bara risastór og snöggur blettur á lýðræðislegum ferlum á Íslandi. Já. Og þar fellur þetta og það eitthvað sem þarf að laga. Mm-hmm. Og það það gleymist oft í þessu máli, en það gleymist aldrei í mínum huga, það snerist aldrei það að hnekkja niðurstöðu kosninga eða grenja sig inn á þing mm-hmm. eða breyta þessu eitthvað eða spóla tilbaka eða finna upp tímavel, þetta snýst að í fyrsta lega þingmenn ekki að komast upp með að fara svona með lýðræðið og umboð sitt og ábyrðina sem á þeim hvílir gagnvart kjósendum sínum. Þeir eru aldrei að komast upp með það. Nei. Og í öðru lagi, þá ef við erum með þessa ágalla í kerfinu, þá verðum við að laga þá. Og ég hef alltaf verið þeirra skoðunar að það myndi aldrei gerast, vegna að það búið að tala mynda í áratugi, það þessi galli í stjórnarskráni að þingmönnum falið að kveða úr það, eða svona skera úr hvort að þeir séu réttkjörnir eða ekki. Mm-hmm. Og það bara gengur ekki. Nei. Það sé að þú getur ekki verið báðum megin við borðið og, og þetta þarf að laga. Mm-hmm. En eins og svo oft áður, við þurfum að fá þennan skellað utan til þess að að ít okkur áfram í að laga þetta og gera það eins og önnur ríki hafa gert í gegnum tíðina en við sitjum eftir sem dálítið svona tossarnir í bekknum þegar kemur að þessu. Já. Sko ég velti fyrir mér að Birgir Ármannsson mm-hmm. Sem yfir kjörbréfanefndinni mm-hmm. á sínum tíma og forseti Alþingis að nú velti viðbröðina einhverju leiti kannski á hans skoðunum eða hvað? Ný, ég hugsa nú að að svona lögfróðir að þar að baki munum þá væntalega komið sitt álit Já. Á hvað þetta þýði en það er samt þannig að því að ég hef heyrt að það hafa margir svona verið að tala niður þennan mannréttindadómstól mm-hmm. Við erum búin að lögfesta það hafi verið skrifaði leiðarar Já, það er alltaf gert já. Og ég orðið mjög sjóaður í að fá yfir mig eitthvað svona pillur í staksteinum það hreyfir nákvæmlega ekkert við mér ég hef lært það og lærið það meðal annars þegar ég var í kosningabaráttu og líka þegar ég hef verið að vinna á sveitastundastíginu mm-hmm. að ef að eldri íhaldsmenn eru farnir að setja þig á sjóndildarhringin og nýti þig mm. og eru farnir að breyðja brjósveigatöflur Ertu þá að gera eitthvað rétt? Þá maður að gera eitthvað laukrétt og þá maður að halda áfram því að þá ertu farin að kása inn á þetta graf alvarlega sérhagsmunasvið í íslensku samfélagi sem að heldur hér Já. Öllu niðri en sko
það sem ég ætlaði í að var það að mér finnst það ekkert sjálfsagt eftir þennan dóm, mannréttinda dómstólsins, að sko gerendur í þessu máli ég verið spurður að því hvort það sé eðlilegt að formaður landskjörstjórnar Kristín Edvald sitja óröskuð að Birgir Ármannsson hafi ekki þurft að svara beittum spurningum fjölmiðlamanna í kjölfar þessa máls og svo framvegis ertu með einhverja skoðun á því sko hvort hérna dómurinn ef gengið verður að þessu það verður ekki áfríað og hérna Íslandi játar sig sekt af þessu fúski og þessum brotum og það stutti spillinguna eigum við þá að væri þá eðlileg krafa að eitthvert fólk sem að þarna tók ákvarðanir rangar ákvarðanir ólöglegar ákvarðanir á það að víkja Sko ég hef, að því að maður búin að fara í gegnum allan tilfinningaskalan í þessu máli á allan þessum tíma ég löngu búin að hérna svona komin algjörlega yfir reiðin að ég hef ekki verið að fókusa mikið á persónu og leikendur En það snýst samt í mínum hug ekki reiði heldur bara skilaboð og réttlæti og réttlæti, ég hef meiri hef verið að setja allan minn fókus á að við þurfum að laga þessa galla sem að felast í stjórnarskráni, hreinlega. Þetta risastórt mál. Já. Og við megum ekki að því að sko, hvað undir, burt sé frá því hverju sitja í stólunum. Það sem að undir, á meðan við erum með þetta óbreytt, er að ef að þú sannarlega ætlar þér að svindla í kosningum, að hérna þá, og þú gerir það og hrindir því í framkvæmd og það heppnast en svo kemur upp einhver vafi hvort það hafi verið svindlað þá er það í þínum höndum sem svindlaðir í kosningum og ert komin inn á þing að staðfesta eigið kjör skilur við ég hef aldrei sagt að það hafi verið svindlað í kosningunum, við hreinlega vitum það ekki kjörgögnin voru óvarin í alla þennan tíma og það ekki til vita hvort það var átt við þau eða ekki Nei, og ekki hjálpaði til þegar fjöldi seðlana stemdi ekki og... Já, og niðurstöðu voru kynntar og svo það dregið tilbaka og það er talið aftur þá var búið að tilkynna niðurstöðu kosningana en það sem hefur hérna, af því ég ætla hérna taka aðeins smá hérna aðra bylgja á þetta því að nú erum við komur á öðrum kosningum við erum að koma á forsetakosningum og það verið mjög áhugavert fyrir mig að fylgjast með hérna stórum hópum í samfélaginu sem eru mjög bitrir og sárir eftir kosningar þetta í hérna í liði margra af fyrir þeim frambærilegu frambjóðendum sem að þarna voru og þetta varð mjög pólitískt pólitískir hérna stuðningsmenn og það var hérna ég sé að það var margir verið mjög bitri sárir og reiðir. Já, það var sorg. Og reiði og gall og eins og að sumir sko ætluðu hreinlega ekki heldur að sætta sig við útkomuna. Já. Hún kannski áhugaverðast. Já. Og nú er ég sérfræðingur í að eiga erfitt með að sætta sig við niðurstöðu kosninga en ég get sagt að það því fyrr sem maður kemst yfir það að þú breytir ekki niðurstöðunni hvort sem þú mislegar hún eða ekki að þá hef ég verið að nota gardínukenninguna að hérna, þetta er svona svipað eins og þegar fjölskylda kemur sér saman um að velja gardínur þær gardínur sem verða fyrir valinu er ekki endilega þær gardínur sem þú valdir en þið þykir vænt fólkið sem valdir þær og þessar gardínur verða þannig í einhver ár og því fyrr sem þú sættir því við þær og hérna og bara svona og tekur þær í eitthvað skona sátt og ert ekki að láta þær fara í taugarnar á þér í hvert skipti sem þú lítur út gluggana eða það var óttalegar þetta nú eitthvað astnalegar og ljóta gardínur því betra og hérna og bara sætta sig við að þær eru þarna og segja bara já þær bara venjast og þær eru bara fínar og þær eru örugglega eftir að þjóna sínum tilgangi sem er það sem gardínur gera hvort sem þið finnst það fallegar eða ekki og það held ég að sé svona eitthvað sem að fólk ætti að hafa í huga þegar það er svona lenda eftir forsetakosningar vegna þess að sko, reyndar ætli að bæta við mínu tilfelli þá var þetta kannski dálítið öðruvísi því að ég þurfti að fara í málaferli við gardínu fyrirtækið Þú þurftir ekki að Já, það er ekki búið til en hérna, þetta er spurning um að halda áfram í lífi sko. Já. Og hérna, þú veist
við ákvaðum að fara með þetta mál út og kæra það, unnum það frábært. Það sem að býður núna að það þarf að laga þessar misfellur og svo þarf ég að sjá hvort að ríki sé ekki tilbúið til þess að borga mér þessa peninga sem það skulda mér. Já. Sem voru nú reyndar ekki háar upphæðir og eru nú ekki stóra málið í öllu samhenginu. En ég aðalega á höftunum eftir ég að fá kannski spariféð mitt tilbaka sem að ég hérna setti í, nei, sem ég setti í rauninni já, af, í málsóknina já, í málsóknina já, einmitt. En eru svona bætur verulegar þegar þeir eru greitar út eða, er þetta aðalega fyrir kostnaði þetta svona rétt dugar fyrir því sem ég hef sett sjálfur í þetta já, já Það nú bara þannig. Þú ert ekki að fá mismunin á fjögur ára tekjum nei, sem þingmaður og þeim tekjum sem þú hefur og nei, þetta ekkert svoleiðis. Nei, þetta var prinsippmál. Já. Þetta var ekki til þess að sækja sér einhverar, nei. Einhverar fjármuni. Þetta var prinsippmál og þú hafði þurfum þetta til að laga reglur. Þú hafði betur. Já, já. Og maður getur þó alltaf haft þá að fyrirskrána að hafa lagt íslenska ríkið, það er eitthvað. Einmitt. Sko, þetta bara svo forvitnilegt mál að það má segja að þetta hafi kannski verið aðeins utan dagskrá en ég varð bara og ég vissum að það eru margir sem eru spenntir að fylgjast með framgangi þessa máls því ég semst ekki ennþá alveg lokið en ef við veltum þá aftur fyrir okkur þessum spurningum sem að ég var aðeins ávarpa í inngangi Já, endilega, förum þóka að sko reynsla í fjölmiðlum það bara eins og hún sé ekkit endilega vel séð lengur. Maður finnur það svona þegar maður horfir á breytingar sem hafa orðið á þeim miðlum sem maður eru kallaðir meginströms fjölmiðlar, svona borgaralegir fjölmiðlar sem að hafa mesta dreifingu náttu flestra og svo, jú, það eru þarna Það eru nokkrir sko öflugir sem hafa verið lengi en þegar alltaf kemur að því að ráða nýtt fólk þá ekkit endilega verið að ráða reyndastarfsmenn Ef það eru ráðnir reyndistarfsmenn, þá eru það blaðafréttamenn, þá eru það ekki, þá eru ekki sú manngerð sem þekktust fyrir að rugga bátum eða vera ágeng eða vera líkleg til þess að tala máli almanna hagsmuna með öflugum hætti gegn hagsmunum stjórnvalda og auðvaldsins sko. Það er þannig sem að ég horfi á þetta núna og maður alltaf að fylgjast með hvað kollegarnir eru að gera, hvernig þið raðast og svona og eins og ég nefndi áðan nú þegar þið farið þrjú með skömmu millibili, þú Sunna og Atli Þór og þar á undan höfum verið að sjá ég vil segja mikinn atgervisflótta úr blaðamannastétt og blaðamönnum hefur hreinlega bara fækkað þeim bara, hefur fækkað svona nefnir hundruð þú var tölum bara hausatölu sko. Já, já, og manstu daginn sem að hérna fréttablaðið og hringbraut þegar Torg fór á hausinn þá fækkaði blaðamönnum 15% allra blaðamanna á einum og sama morgninum Jú, jú, sumir hafa rétt að sér vinnu annar staðar, ég er hér og þú ert þarna, komin í nýtt jobb, en þú varst lengi blaðamaður, þú starfaði lengi fyrir norðan, þú starfaði á fréttablaðinu og hérna flokkastundi reyndan blaðamann eins og svo margir aðrir. Já, það gæði fyrir það. Ég var náttúrulega á Rúf hérna, hér áður fyrir. Já, já, Rúf og bæði fyrir norðan og sunnan. Já, og vestan. Vestan, já, einmitt Dagskrárgerð og fréttamennsku Akkurat, og Sunna náttúrulega var öflug hjá Rúf og hérna, og við höfum ótal mörg dæmi sko smári stundum að tala að við sem öll að verða almannatenglar þessi blaðamenn það alveg rétt hjá honum að fjöldi þeirra hefur skotist upp sem nefnur mörgum hundruðum á meðan blaðamennu fækkar en ég að velta fyrir mér sko án þess að drægi niður þína gleði að vera komin í þetta spennandi jobb þarna hjá viðreist þá langar mig aðeins að ræða við þér svona þegar þú horfir yfir sviðið er þetta sko bara í lýðræðislegu tilliti bara hérna ef við horfum á það að almenningur eigi sér málsvara innan fjölmiðlana Þetta svolítið uggvænileg þróun, ekki satt? Jú, jú. Hvað heitir að skýra þetta? Það eru, sko, í okkar litla samfélagi, þá verður þetta kannski svona bersýnilegra hvað þetta brothætt og viðkvæmt. En þó ætla ég náttúrulega að draga fram að, sko, í öllum svona krísum í þessum gera, þá sprettur alltaf, þá kemur alltaf eitthvað upp úr moldinni, ég meina þessi fjölmiðlir dæmi það, sem hann bara hérna, sprettur upp og, hérna, og finnur sína eftirspurn, er með sitt, hérna, býður fram sína dagskrárgerð og það verið að
kalla eftir þessu að samstöðun sé afurð skorts og kreppu. Nei, ég held að segja svona að það myndast alltaf þetta tómarúm. Já. Að það er sko það verður engin ríkur af reka fjölmiðil. Nei. Við vitum það. Þetta er blaðamennir verða ekki sjálfur ríkir. Blaðamennir verða ekki heldur ríkir. Þetta er erfitt rekstrar umhverfi í okkar fámenna landi. Þetta er það bara og það er bara augljóst. Og við sjáum það bara á í rauninni hvernig þetta hefur þróast, hvernig hérna litlir miðlar hafa runnið saman og þetta er alltaf barningur. Já, já. Það að vera blaðamar hjá frjálsum fjölmiðl á Íslandi þýðir og ef þú ætlar að gera það ævistarfi þá þurftu bara að sætta þig við að þér, það er örugglega verið að fara að segja þér upp svona tíu sinnum. Og þú ert að fara að taka alla hringekjuna. Ég held að samstöðin sé 13. fjölmiðlinn sem ég starfa á. Sjáðu til. Á Íslandi. Sjáðu til. En sko, en ég held hérna það sem að skýri, það, og það er gríðaleg velta. Fólk fer þarna mjög ört í gegn. Ég náttúrulega sko, ég spekla þetta svolítið frá, hérna, ég byrjaði náttúrulega mínir blaðamenn sko á RÚF og þá út á landi. Færði mig síðan set og fór suður og fór að vinna þá fyrir fréttastofu Sjónvarps þegar voru tvær aðskildar fréttastofur innan Ríkisútvarpsins, útvarp og sjónvarp. Og þá svona var maður svolítið í þessu svona skjóli ríkisfjölmiðilsins upplifði atvinnu öryggi þó að ég hef nú reyndar aldrei fengið að því það var ráðningarbann á þessum tíma að fekk aldrei lengri samning en til 3 mánaða en það þótti bara skrambi gott já í þessum bransa, í þessum bransa. Það sem ég held ég að skýra þetta er náttúrulega bara svona held ég sko í nútíma samfélagi segjum að hérna fyrir ungt fólk sem brennur fyrir að fara út í blaðamennsku þá þarftu að átta því á að launin eru lág vinnudagarnir eru gríðarlega langir og álagið er mikið það er mikið álag að vera blaðamaður og vera í sífellu með allt á deadline og ef þú vinnur vinna þína vel þá veistu að miklar óvinsældir fylgja já og þú getur orðið fyrir miklu áriti það að þú ert að leggja vinnudagsins í ákveðin dóm hérna, það er eitthvað svona, það er eitthvað andla þarna hinum sem hann tekur við þessu. En það, hins vegar sko, ég held að það bara ekkit fyrir alla. Og ég skil það. Menningarbreytingar að við höfum, að vinnan sé ekki alfa og omega, að það sé einógnin. Algjörlega. Og ég held að það sé jákvæð þróun. Já. Af þessu leiti. En þá þurfum kannski fjölmiðlar aðeins að velta fyrir sér hvernig eru þeir að nálgast sín viðfangsefni eða miðlun efnis. Hvernig eru þeir að nálgast ólíkar þarfir hæfileikaríks ungs fólks sem að brennur fyrir það að vinna í blaðamennsku. Er endilega 12-14 tíma vaktir, 5 daga í röð, það sem að þú getur boðið hæfileikaríkum efnilegum blaðamennu upp á sem er kannski líka með ung börn og er að koma sér þakki yfir höfuðu. En heldur að geti líka vissum það? Einmitt, en heldur að geti líka verið að aukin einstaklingshyggja sem ekki bundi við Ísland heldur heiminn allan á síðustu áratugum að bara þessi hugsun að starfa með aðra í huga og hagsmenni annara í huga en mann sjálfs heldur það svona hvernig það hefur kannski trúin á hið kollektífa þetta sameiginlega að við höfum séð hann að skreppa saman á ótrúlega mörgum sviðum. Heldur það geti líka skýrt það að fólk sem áður fékk umbun hérna innra með sér og þurfti ekki launaumslagið sko, þrátt fyrir launaumslagið þá fékk það þessa umbun. Heldur að það sé líka ein ógnin sem steðjar að blaðamennsku og fjölmiðlun og þeirri sko tegund blaðamennsku og fjölmiðlunar sem er samfélögum gagnlegust þessi breyting ég bara þess að sem hérna áhugaverða vangaveltur sko Já. Ég er samt einhvern veginn þannig innstiltur ég trúi á að hérna að við séum ekkert að glata neittni sko samfélagskend eða samkend þó að við séum kannski farin að setja svolítið ég held að sko, við tölum oft þessum einstaklingshyggju en á sama tíma er þetta líka sko, við erum meira drifin af því að vera meira með fjölskyldum okkar vera meira með okkar nánustu kannski vera meira með börnunum okkar heldur en foreldrar okkar og afar og ömmur gerðu vita þeim meiri ást og umhyggju og næringu
Það held ég að sé alveg jákvæða samfélagsbreyting meiri nánd milli í nánustu fjölskyldu. Þetta er neikvæð samfélagsbreyting að við erum ábúrslega mikið við erum ábúrslega mikið í skjárum, það er sannlega rétt sko, og upplýsingaflæðið er rosalega mikið en mér langar svona kannski líka sko, það sem að ég hef daldið velt þessu fyrir mér sko, ef maður til dæmis bara ef við horfum bara á ríkisútarpið í dag þá horfum við svolítið yfir flóruna af blaðamönnum og fréttamönnum sem að þar eru og sérðu svolítið tvo hópa ef þú bara hugsar þetta að því að við sem erum með óbrennandi áhuga á fjölmiðlum erum alltaf að velta þessu fyrir býtu hvaða blaðum er þetta, hvaða fréttir hann að segja á hverju er hann áhuga, þetta var nú vel gert hjá hann þá myndi ég segja þetta væru svolítið svona konsekvent tveir hópar það eru þessir sko þetta unga fólk með eld í augunum sem að virkilega brennur fyrir þetta og þetta kýtlar og hérna fær þetta adrenalín að komast inn í þetta en svo kannski kemur þessi kafli það sem að hérna, það vill setja fjölskyldugildin ofar, er að koma sér upp fjölskyldu og þá eðlilega leita þau í rekstrar eða sagt, vinnu umhverfi sem að hentar betur þeim gildum að vera meira með fjölskyldunni og fá kannski auðlítið meira borga fyrir það og vinna færri vinnustundir en svo ertu líka að sjá dálítið áhugaverða bylgju á ríkisútvarpinu sem eru sko að hérna, það er þessi fjölmiðlabakteríja sem blossa alltaf upp og aftur að það eru líka mjög margir mjög færir og mjög reyndir blaða og fréttamenn sem hafa komið aftur og ef maður horfir á kvöldfréttir RÚV og skimar yfir hverjir að segja okkur fréttir á ríkisútvarpinu það er mjög reynslu mikið fólk þarna sem að er kannski bara komið á þann stað í lífinu að nú eru börnin farin að heiman það hefur bara meira ráðrúm til þess að sinna þessari ástríðu sem blaðamennska er oft og bara þystir í að fara þangað aftur. Já, sko, blaðamennska án ástríðu er náttúrulega bara einhver miskilningur. Já, og þetta, og mér finnst þetta fallegt. Já. Mér þykir vænt um það þegar ég sé það sem ég veit að er hérna, reyndur og öflugu fjölmiðlamaður dúkkar upp aftur á skjánum á ríkisútvarpinu. Mér finnst það bara styrkleika merki fyrir fjölmiðlin. En það er svolítið þessi tveir hópar og það er alltaf að fækka þarna í miðjunni. Já, sennilega. Þetta er svo tvær kynslóðir að segja okkur fréttir. Ég er sammálega því sem þú segir en ég horfi svolítið á sko hina reyndu og það sem komið tilbaka og horfi ég svolítið sko og spyr mig ertu að sparka upp fyrir því í valdið? og ég held ég hafi nefnt áðan að sko mér finnst kannski færri og færri blaðamenn á þessum svokulluðu meginströms fjölmiðlum svona vera nógu iðnir að sparka upp fyrir sig í valdið en það er kannski meira skoðun tilfinning heldur en umræða Já, ég svo sem ekki hérna það kann að vera í einhverjum tilfellum sko, þetta er hérna það fylgir því mikið áreiti, ég held að við þekkjum það báðir að þú ert að fjalla umdilt mál Broddi Broddason sagði nú alltaf þegar ég var að byrja á RÚV og maður fekk kannski yfir sig og sérstaklega maður var að fjalla eitthvað pólitíka, sérstaklega maður að fjalla eitthvað í viðskiptalífinu að ef að það er í sæmilugu ef gaggrínin á þig og árásutnar og öskur símtölin eru í sæmilugu jafnvægi frá báðum áttum eða báðum flokkum eða vinstru og hægri, þá er þetta að gera þetta rétt og allan þann tíma sem ég var á RÚV að þá man ég eftir linnulausum ásökunum um að við varum annarkvort algjör hægri miðill eða við varum algjör vinstri miðill og það, ef þetta er í balans þá þarfti ekki að hafa næst sérstaklega miklu okkur Nei, ég skrifaði einhverju bókum blaðamennsku fyrir mörgum árum að hérna, besti blaðamann á Íslandi ætti enga vini ekki einn einasta sem er samt rosalega erfitt því að þú þarft að reyða þessu mikið á að fólk taki síman þegar þú ringir til að spyrjast fyrir Já, það er nefnilega það er klemma, nálegarvandinn er mikil klemma í svona fámennu samfélagi þar sem tengslin eru útmalt Já. En svo má heldur ekki gleyma því sko, við þetta fag, blaðamennsku þetta er alveg ofboðuslega dýnamist og skemmtilegt umhverfi
Já, já, þetta það er einhver ástæði fyrir því að klárin leitar aftur þar sem hann er kvaldastur á milli þess sem fólk prófar ýmislegt. Þetta er ringiða dagsins, já, já. Þetta eru málefni sem skipta almenning í landinu máli oft á tíðum. Já, já. Og þetta er svona, mér fannst til dæmis alltaf þegar ég var á fréttastofu sjónvarpsins, mér fannst það svo heillandi umhverfi að því að maður hefur, svo hefur maður unnið við alls konar síðan. Og þú ert oft kannski að garfi sömu hlutunum dag eftir dag að því minnst ekkert gang og ekkert gerast. En í þessu fjölmiðla umhverfi allavega svona þessu dagbundna, þá hérna, það byrjar í einhverju verkefni að mótni dags og þú klárar það áður en þú ferð heim. Í stríðsástandi. Og það er komin afurð. Og þú ert í stríðsástandi. Þegar þú ert að fjallum eitthvað sem er abnorm kannski, sérstakt, og það er mikil óreiða. Og sko, bara svo ég tali fyrir mig, mér lætur vel að vinna í þessu stríðsástandi, þessu kaosi og hinu afbreiðilega, en að díla við hverstasleikan heima og ætla bara að eiga sér þægilegt spjall við fjölskylduna bara alls en gengur vel í heiminum. Ég er ekki á heimavelli þar. en það er þetta líkur eitthvað eftir þig. Já, já, það líkur eitthvað eftir. Og svo er það þessi dýnamík líka að hérna, þó að maður, þú veist, fólk hafi skoðanir og hefðu fáir yfir því gaggríni eða reyði símtöl en það er líka á hinbóin þú farið líka í ákvæðu umbunna en bara ég held að tíma okkar sé liðin en eitt í lokin já, þetta líður rætt en hérna eitt í lokin komendur, sko Sunna fór til Vafki Atli fór til Pírata, nú hafið þið erindar áður unnið fyrir Pírata var blaðamar á undan áður en gerði það, þú ferð heim til viðrisnar en þú ert blaðamar í milltíðinni segir þetta okkur að allir fjölmiðlamenn eru skakkir, það er bæjas við erum öll í einhverju pólitík en siglum undir gunnfána faglega hlutlærar fréttamannsku eða hreins hlutleysi sem er eindar fæstir eru farnir að tala í dag Við vitum það báðir að fullkomi hlutleysi ekki til. Nei, það. En það sem að hérna, ég ætla samt að segja, hafandi reynslu á því að vinna fyrir bæði frjálsamfjölmiðil og fyrir ríkisfjölmiðil, að þegar að þú ert, að það er miklu meiri trú þarna úti að þú sést með eitthvað agenda, eða sérst að hérna að draga eitthvað taum eða sérst að reyna að ná fram einhverju pólitísku slagsíðu eða sín heldur en reyndin er að sitja á ritstjórnarfundi á fjölmiðli að báðum þessum stöðum og öllum þessum stöðum sem maður hefur verið að það er fréttin númer 1, 2 og 3 þetta fólk sem í fæinu hefur áhuga á því að segja finna fréttina segja fréttina og þetta snýst alltaf varðar þetta fólki sem er að hlusta á þetta erindi og er þetta frétt það er ekki mikið í fæinu allavega að minnstakosti ekki meðvitað eða eitthvað kalkúlerað verið að velta sér upp úr því hvort að þetta strjúki til vinstri eða strjúki til hægri það er ekki þannig þetta er, af því að þetta er hugsjónastarf og þú ert að vinna eftir þessum prinsipum að þetta eigi erindi og þetta sé fréttnæmt Já, ég vona að þetta sé svona fallegt eins og þú lýsir því það er mín reynsla, það er allavega hérna, mín upplifun þú veist, það er allur gangur örglega þarna úti en af minni reynslu það margt sem bendir til þess að fjölmiðlun hér á Íslandi sé að vera miklu polariserari heldur hún hefur verið og mér finnst líka margt aftur hvar til flokksmiðlana og mér finnst líka margt benda til þess að það hafi orðið veiking hjá fréttstofu Ríksútvarpsins að hún sé ekki að beitt og ákveðin og sjálfstæði eins og hún hefur verið á köflum hún tekur öryggishlutverk sitt mjög alvarlega og setur það oft í forgrunn en það var líka áhugavert að þú nefndir áðan skiptinguna sem var á milli fréttstofu útvars og sjónvars að það var mál manna að útvarslutin væri miklu vinstri sinnaði og sjónvarslutin væri hægri sinnaði og kannski var þar bara hinn besti balans fundur þarna miðun Nei, ég man alveg eftir þessu sérstaklega sko var áhugavert að vera landsbyðar fréttamaður þegar ég byrjaði vegna þess að þá varstum að þjóna tveimur herrum þú varst með fréttastofu út af svo fréttastofu sjónvars svo var að bítast fréttirna sem þú varst að skrifa þannig að það var ekki
vinstri hægri bæjast þar sko. Nei, ég kannast þetta. Það var verið að skamma þig fyrir eitthvað sem fór í sjónvarpið já, og svo öfugt sko. Já, einmitt. Eru það gaman að fá þig í þetta spjall, Guðmundur Gunnarsson og hérna ég óskaði góðsgengis hjá þingflokki Viðreisnar. Já, nú bara aftur nýr í þing fram á kvöld. Já. Og hérna og svo ætla ég einhvern tímann þegar að þau ná vonandi að klára þetta sem að hlýtur og gerast fyrir rest. Já. Að þá getum man kannski farið að velta þig fyrir sér hvern fjára maður búin að koma sér út í en þetta er allavega gaman enn sem komið á mikið aksjón. Þú stekkur út í þessa frétt. Ég stekk út í þetta eins og maður gerir, það eins og hverja aðra hamfara frétt. Einmitt. Ljómandi, takk fyrir spjallið. Takk sem við leiðis. Nú, þá komið að enn öðrum kafla hjá okkur við Rauðaborðið. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eblingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.